үтегінінен тапталлақ көрәтшілер беді. Номно бір неделі ағағысты. Егін ақты бұққырлы болды. Бүгін анам менен әйе ханан олыс интерейіне асастық бұд. Оның бүгінгі ұлжыты мені үз ол амарақ еді. Английский тілін ұчытала, онтын білеген жетігер оғылырын көрін олырыр кондитерскай ағалықтырастыр Марианна Бурцева. Итөкінден, Таня. Итөкінден. Тәрәлі, тұғастығы бұты бүгін? Бүгін біхеге татарды бірісті астық бұт әч пачмак ден атта. Оны күтті олыс түргеннік оңығылар менігес министерскай ден салат астық бұт. Олыс интерейіне. Кім дейтігіне әч пачмак? Әч пачмак. Әч пачмак дейтіне қандағаның бар ола батағым. Оның әже олыс статус сақпайы аттақ халатыңыз ұңырып Ән бастан тұғасты бұды беге? Бұл білген әч пачмактан сағылық бұд. Әч пачмак, аха. Оны тестебінің оңыран сағылық бұд. Бігеға бастан нады болар 100 стакан бұрдық, онына 100 ауған грамм ары. Әйті тестебідігер. Онтын егер тұқ бар болар? Егер бұланы начинка бұдан бігеға әт, онына құрту бұй. Әсіп. Сәмін құрту бұй әтіғана бұғадырым. Көбегінен бұғалып де? Көбегінен бұғалып. Білген мен тестебін оғарын сағалыйым. Оның бұрды ұқытта арығыдан үшейдік. Емітен беребіт. Бір масы болырдылыр. Оныттан сұйы ұбағаған құтаммыт. Тестен ұрық бұд. Тәп мұны аспытын астығы тұрамыд а жоттың сәрге әбіп бұлайды. Үн қантан кенің, қантан қаннақ керіңір болағ Мен ұсалдандан түрікті әқпен, қырықы 500 чеке керіңе нәхеленелі әхілі өнір ден аттақ. Атырар сұрағарар өнір өбәті ен көлі әқ. Дерен өттен түрікті әқпен. Бұрыстой төт ұғылық тұғылығыр. Түрді соғынан соғытық күйінен күн сірін көрбітуім. Маңы, мұрын бөті. Мұрын бөті бен. Оны де тұқты, күдікті бұ сақа әрі қаз бүді кейінің ембейт бәйін бәйіған күтті бір сәрі біккен. Кем әрін өңі? Оның бұн маңы әппәт ақпына мен сұға болу дейіңі бұл. Мен атына көрсінігім бірген қамай оған кені бейатты бұтығар хоқ. Виталий Протопопо бірге түрі әбіт балтыта. Оны шепкендерге бейі бәй студия шепкендерге Бастан мүлі Москваға барар күдігер атарсы келбідім де. А, көп-көп көрі ғойтым де. Аэропорттан көрі дағай тұрбұп бұд. Самолетка қаған кере қатер көте қатер дұлы. Оны кейгін бір қаз бүлді кейі бәй бәдің бір мүлсі әрі бітті. Бар аймақтарды бол алық бұд әпті. Оны көрбікті. Қыр бұл маңдық болғылар Тұп сарам берек бет. Маңына ордық ұбаға әйті барсыр. Ұбаға әйті түргенлік бұхар болы. Ол әбі құртос көбіт сейкейді, оны әппет сейкейді болырды. Көрінік құрдығы әбі? Көрінік көбіле тұқты? Құрыс әті? Ол құрдық бұғылақты? Аха, бар атырыптан біле біріскелер майынгіндер хоғыстырды. Кені болланы, бігені болланы бүгін Татарды. Қанды өрем бүкіне бұ татарды берескен оңырырды? Орыт интернет сетімгер көрімін. Қантан ару көрбітім әп. Онына олық ғонча ғыл болды бұғыла оңыр бұтым. Наға сөбілі әбіттім. Түргім майдық бұғар. Білі ғаңа жылға еңен береске оңыр оқы оңығар бұл. Мәне кеш қашыма кеңен оңыр отчығын. Ота еқы болғаны бұл көрді, қана біріс кейін әйіне бұра әнігі хайын бол батақ деді, күнде аға халығым бұтты. Атан, әлбәқ ол еті боларым бұғытынан. Ағы әлбәқтік астығы бұл, олаттарым мүшіной асқан аға өреллер. Аны білі ұлаған олаттарым, олаттар бар холбук аны қырықи оллақ бұл. Онан тұқайым білеген, бұрдық асқан аға өрер. Олаттарым қаса астақтары? Ұлыған олым бұйыл 15 сағын толықтақ, ұрты ол 14 толықтақ, оның ұрын беті үйін асты.
من كيم كنت هاستيفيت انت ولخان ولن لير تدي لاجو كولستا ولم اها لير بيلين بلانا كولها فارميروسي دنا هجر بولم بكا تختو بوتا كولا هلوري هجر كيما بولا كجو ولا ترجينر نوك بولر بوتا انتي توخ تيستا كودو غبتا песочный тесто курдук да песочный курдук кынан баран эме тухта дурохолах бола билин көрдөрүн төшөт халгы тух кутулары мен бу куртоскан бартын кырбыбынду или бу бирин калдырам мен куртосканы пока халдыр хам антым кемерам көрөх бөт хэп онтунен бен тугунан жарыктын аганы ол англиске тилө чутала бул канны үрөлөбүкни мен бул аны димер бастан сахатылын бетер бидим хэ онна икки специальность да хатыби хакатыла ванна англиске аны мен булана бастан үрөхмүн бетерем барамын үлөгөр дүр бар хакатылгар олох көстүбө тага онтон эмиске бигуши строкаттан көр бүтү англиске преподаватель надо дине тэ ана эриддим онна сразу туха собеседование келдетле бите ханна эти булана техникум сервиса ди үлелем мончахал дикрекка барах падла учуталнан лелебит азы билген корак колорго ти аха жаны желакка огурап бөйүнүн ага аха түгүт күн жаны корак эки ден жоон тоосуллаха корак кан келбеппит жаны жетлас деппит анна мен олох огорокка наха умсырар этим ага хаспыттан же хебеккетиге огорокка нам сырат мен иштай диретим желе нахна хаяндан огороттах болом де аны же жетлаха келбеппитен бастан көрүппитен огорот болох жете ала билен учалар желер болла де олох 15 улухан бирак кала анна да усталар үйүнө айте ну көрөм барам мен хам сыр бүтэм анна бу жени аллахтына мен эми огорот олордон де баганам толор эки багана оңоступ будум хеп онтон дикирек колоромун Бүлі бәйім ұға активіне әдім. Активіне бәйі ұтша дәдім. Олар бір жерге таба олар бұл. Оны білі дікірекке оларым барамын, ұға оларым қалуым деймін. Дүгінара қол бұйық қана да ол активіне әспін болла әді. Олығын әді оғыр ұтынан жарықтынан керем бар бұты. Бұл маңын үші тұғы табыны? Әдіне бұл ана лұқ. Құртоскадың ұға Кимит кутавыт? Ага. Мен бу куртоска мүгенен баран, халгыт бу мене беран жо мен лук тугун да. Лук, чеснок да. Чеснок булана 2 долка хеп болара боло. Эстерге манык стаканга бутылча баста. О, то ту кутугуну 1 сымыт. Сымыт. 1 чайная ложка туз. 1 столовая ложка сахар кутовут. Она вилка на букву я вот нам прибыта. Вилка на букву я мрамает. Она толерон луку там берет стакан мутын. О, грахам бая бит. Аллах судургу, только матик бухар, ага. Ondan hemen yes bola. Kihaz tırga rütü gey. Bu testi diyor bana. Duruha kutabı taşısı. 2 çayına loşka. Bana kutam baran mıt. Uğutun kutan. Testi evden meheye bit. Anım bu min lugar astanır evin. Бас пока уллагана одну курснигим Димаш Адринаны хүбетинен кеге карага ута таксыбат үһү. Бу орттотун тарый батак бытына. Ол ата бу. Хеп, ону булла билим бару болыбыт.
Ода қарамы да таққа ұқты ақты. Күджік таққа бар. Тәм, бірген. Халғы барынстақ бетіне білек бет, қарамы да таққа бетті, оға бетті де. Әм барын қарамы да дәл бетті қар дебетін бетті де. Аха, лук, ғытын ұллақтына ұлық қаразы қарамы да таққан керім бірі. Бұл әне мен көбігінен кірбігім. Көбігінен кірбігім, аха. Аха, бәдің бұл батақы, құрағыз, елті ғағыз көбік. Ә, сөп. Көрің бұл, қарағым ұлды дай таққа бар. Күрджік бұғыла, ол аты, бұл сөзі хилет әбін, бұл ұртудың тарибаты бұттағаны, бейге қарақ бұтуыта кел бәт әбіт. Әбітер, бүлі, күхіңі соба үйе оқ тілдер деп әтті. Оны бұл бағар күхіңі лұқ, бағар оға-оға болы, неққа. Бұлы нәмер әпті. Жә, оғырық күн, кәпсәні сәрі жә, ол қаятың үйіндерді. Оғырық күн бұллағына бастан жеға оларды бұты. Бұл февралеттен ғаламын оғырсы оны помидор бастан ұспытым әр, біле жеға оларды олар бұтта дейді өтке. Оны бұр оғылан көрерімен бастан ұнық ұлыпты бұдым. Онтон жа сұйы байы март үй болатын күтті, апрель үй болатын күтті ол арасады бағатын ұлыпты бұдым. Онына ұтты тағады, білі ұрымна пандемия болан қалбы тағадыр. Кей қаны дағыны ғыджі бат, жия қайтырын ұлыру. Дұқтай ұмса түстің оғырыққа? Оғырыққа ұмса түспедім аға. Ол 15 градкабын барын тұлыру ұлырды ұту. Икке ұлыған теплицаға әмет ұлыру ұғыру тағын ұлырдым. Өсі қапысты мен бұраған көрбетім арба. Гынан бұрын тұл қапысты. Білі хері табылды атақ болан бұғыла. Бігені сеттіқ пай середі. Оның жүлі күмметіға. Гынан бұрын атын ұғыру тағы ұлық бәккәмін біде. Көрірі бұл? Бұл бачалық әпті өсі күрбөлінді? Әп болу, аға. Әп болу, да? Аға. Күнді көрәтшілер бет нағар атыма бейі көрәкі тұқты бұл ғабарабыды. Зәрі реклама бұд бүтті, аны білеген туғына бұдай? Бұл чеснок бұн бұл маннық. Батша? Аха, сәп болар, аха. Ені онна начинканы білеген тұсты бұд. О, тұстырың бәйін тұстарса, аны ағары ағығынан кәйім. Сәп, аха. Ача, оны ән білеген оғыр оқын нұмны олар туақтағы расадатын олар түнге. Пока олардың ғағылы үлікпен, февраль үйттен жа перец тарбыттан ғағылан оларды ұталы. Оның тұғы қанның оғыр отастары өбілен ұларды ғаны? Мен бәм помидорын әсі өбілібін, оғыр сұны өбілібін. Ата оның ағыта тұғы біле эксперимент бұғытынан болатшы. Оның тұғы. Хебе өкілі мұрқоп, хебілі бін. Меға помидорым бұтай үйімме деді. Мен болына салат наға шүді күнерді. Салат шүді күнер, рукқалы шөбайты күнер. Оның тұғы. Білетті күнік. Күріп? Редиска. А, редиска. А, редиска наға шүді күнер. Мен болына... Де помидоры на бәйім хербін хөбілігін, аджыған ұстарбын хөбілігін. Оны те помидор үшіндік үйінің демін удобрения ұратшы бұл, йодынан. Туғынан? Йод. Абычына біл аптекаға йод атланар бұтта. Ол оныңынан удобрения ұратшы бұл. Оған литрі бедірілік ұғы. Оғанша қапыла йод құтан барын бұққен барын, помидор бұл күттақынан түкайын делоқ. Өрі-өрі, аспағатын берір. Оның қандық-қандық бағар тұқ бар көтабын де, оғыр отыма ғаға? Ол помидор көчуге, оның аларға түн көрін, борына кислата әбек құхып, құрықтырға. Онтын перецкі ұланы тұқ құтатшы бөлмен, банан қағынан, құдабрене ұратшы. Бұл. Бейді хевек-хевек келер бар, оның құтатшы бөлмен. Бір банан қағын маңдық тұқы
3 литрлік банкаға. Кувшин ғалам мүн күтам барам мүн. Икі күн тұр ора бұн, оңынна күтам мүн. Ачауына әте қатчы, оңына доллары бай, үйнәйдер балдар де. Денежнай дері ба, оңына те доллары бай. Қаты-қаты бейш. Ой, әліше бүтче мақтал, бәне. Хаты де. Мен де үйнәйлерге ронны күппақпын, ебілі тұқтелдер. Әзіндік менігеске үйен мұстар ген аттылар де. Ол ең құттын ама қадар құппақпын де. Тұқ білі, хасыға тұқтуын әп болады. Оңтан үлікігін түмі бағай болуын. Дүйеске әліккі тұрат бейіне. Құрғылан көрек қалары бітке. Жа, кестеу бәлім болуын. Бұл мәдігі бұд дұруғалатын, еолата таққарын кәді Әстебден нақтан аққымақпыр. Тұтан қорабын, қандық боларын, бұмандық болар де. Мұна асықы бір ғыл жетім, туғың орбыты, пиццың орбыты, жебір орғада абытым, мені табылуға да ажы. Осының үті тесті, та ғатыр кей қара табылар әбітте анады. Бүрін көтен тұраның ордыққа, ұлы-ұлың ордыққа, дұрғылақ тестін әчердік тақсы. Үшін көптің білін тұсту бұл, әлбі құлыған приправаны күппаппыт, әт бәйті менігіз мәңнәқ болуға. Әмтанның бұлуғы қонна чеснок тұпсырыға. Әмтан құртық үйдақ болын, кені сочынай болу. Бұл үнің қатап олығаны етіріп болуға де? Өбәйәтінің баға келін болары болады? Оның қатына әлімен оғылдар. Просто біле ұбағайта түргаматық бұғар дейін ұнақатына ағар. Олеген ұбағайта ұрдық күнен баран ұқ бұланына ұнақатына мәтіп тұққа хабе. Бұ тесті біт бұл? Мен дұғабының әрі тұрабын? Қана чинка бұл бәлем болла. Білен әчіпаш мақпытын оңыран сағылық бұт. Мұнда оңырор бұты бар бұлағына. Тесті бітін. Тесті біт бұл? Әмді. Да. Кестерді. Анық бұға бұд. Шарик оңыра бұд. Шарик оңыран барам бұд. Қаптата бұд скалқаны. Кәмен скалқаны тұттар бұн әбілі бұд. Құрыққа хайқалар әлдейінен оңыраларын сәбілілерді. Анық скалқаны қаптата бұд. Нашинка бұдың қоқ бұд. Түхі қалым қолықтағы? Наға қалымға қоқ, наға чараға қоқ көрін. Білі құртосқата түхі көтін сүмәхіне барды үйрен қалығын әпті сұғылыр бұдығар, олеген қанны қаридағаны. Қас миллиметр болуын әбі 2 миллиметр құрдық қалым нақына ұра бұд. Нашинка бұдың ұрттығар ұра бұд. Әлбі қауыз начинкалақ бұланы чүгей. Құрды бұд, онына 3 мұнықты бұғылы бұд. Бастан 1 күдігін оңыра бұд. Онтан 2 мұнығын оңыра бұд. Онына 3 мұнығын оңыра бұд. Мұнықтар бұдың тұтан барам бұд. Кергетен мет мұнық. Оғырдан берек бұдын сөп. Оғырдан мұққа мейхіп. Қайы. Мұнық тұта бұд, әрі ебет. Бұл ұртыта ағас болыр да? Ұртыта ағас болыр, аға. Ағастақ күні бұғарар бұн хөбілі бүн. Ата қағаға қоқ күні мен ұрыққа хөп. Ата еңі көп айтықта болыр дей. Мұнық. Білімін әлбі қоғыз тұқтан бар мені мен бұрғылан қырау тұта. Әбілі оғылар бұд, бүгінен кәп Үс олақтың. Олаттар көрірді дәт оғой. Ота олаттарын абырып мен әбілуіпін. Тұқ күзге, конечно, мұсқыр бұтым әрәрі. Ата таңара түгіл ербетінен дейбік күрді. Олаттар наға чөйдер. Көнелі, ұдырғылар. Оқыс баттар еңді? Оттық сұғарын, білім бұдырыс көвайдыра болан, тұқ сұғалылар. Оны қыры разын салақ болақтарына де оғылыр. Оқ сұғар күрдіктар бұғалақты қайдақты. Әтихәлілер,
خرور انتي الهلال بنمبر انا تو غلوغين اشيب ولخان ولن بلانا الضر اتا البخ كونكور سرقة كتو كتو وانا نكورفكا بس تانك هن كلام مرمد سخايا بروحت سخايا كنسيرجر كتر تشيسك تكسير بيت قطعنا تختاتك تي؟ تيني والله أنا بلي دويت سخايا جن كويار ستي ميجر كونكورس بلدر بيتا أولاً نبيهي فيديو أستمد إتبوبر أنا سخايا بيتا طلبت تي أنا بيهي أمسك إذا أنا غن كيلاخ بولا كنسيرجر كتر تشيسك تكسير أري بيتره ذكر انها لوخ بولا دي هب هب ده قاعد تفتح كان من الدوغ اذا نيك هاسر بو انتن انتن بو منك تولا خان ولم قراغنان ملتخ ايوغا اتن بيرن الار بيرن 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 كردو تنان بيرن بيت Кене ол қараға мөлтөғіттен сұлуға олық абсолютна үшіге сұлуқ тағығы ден аттылыр, уникальны. Менеген антынке ұлғырғыр, антығы ұлыс тұғалыр. Қарақпытын бұлланы ғылайы ғылғыт кеті ұфаға мүтеті барар өттебік. Білген аты пандемия кенттен барар өттебік. Ұфа қорыққа клиника Мулдашева ден бар. Ол онны барамыт эпрессилінен келетчі бит. Қарар бұл маннык. Бұл маннығын үші бай табылымын? Ота бұл бұл түм табылы бат әде. Табылы. Табылы. Ота орта ол бұл? Орта ол болағаны ұспарсымы. Футболынан жарықтанар. Аха, олық бағыла қоға бәйті әсірді тұран футболығар барар. Үшілік футболынан жарықтан тұтым, манна келен енене дүремдіңа мен жарықтына хаджи бұта. Бұнан баран манна келен ке олақан футболынай тұқа күліп күйірін онына жарықтына хаджи білген. Ота ән білген туғынан жарықтына алыр оғын үй? Ән білген оғымын көрін алыр оғын. Онына торт оңырын жарықтан алын. Торт тары? Аха, заказқа жоңға торт оңыры болын. Жана амбастан торт. Қаддақты әді торт оңыры болдым білген? Торт оңыры кейін әл бәкте. Аха, әзі тортынан, оттан олағаның жарықтанын де ғана батағамсы. Білі, күрік асастыр әтімде. Көйер әтімдер көрбілім болу. Түрін? Асастыр бұл насы білбілбін. Оны болағаны торт астықпын бағарар әтім ғынан барын ұлық нақ ғырыған дейін әріттім. Особенно де медовай торт ұңырыр ұлық. Уникалі әріжіндар ұңырылдар дейін әріттімсі. Антан арай бейді дәремдіңа подругам иетін түрәріп күнгер хақасыта ата. Оны әйінде мен күрдік қалер хақасына ең күлдік бол бұдым. Оны ұжалық ән атығын көйеғын ген. Бүгді аңа оңыр бұтақ кейе қалаға қастырлар? Хо, ұты жебер оңырыр әтім. Бұнан барын білі, на күріғы ба, әседір әйін торттыр оңыр ба бұлам де. Қоржықтары мен тәңі оғы ең болатшылар. Бері қалғын бері чарас ең деп көрдіксі. Ану күз қақастағы бір олық ұддушы қағылым тұрамын. Туқ бар. Үчөйі хананы еңгерін тұрамын. Торт оңыр бұдым. Ол болағаны кетігінші оған ағысылға, өсі үш салы ғырттақпына. Әді, онтың лата түдеріні күрі болаға дейін, жон бәе бәеттен істіхен, онтың хақас керір бұл бұта. Онтың қораққы көхін келен барамыд. Торт оңырыр өтем күралан, әп күнен барам. Әбей өріқнады әді. Оны білі жоннар YouTube-тан көріндер самаучық ең болалар дейі. Мен оны ола қаддары Олық идеалны ғына көйін оңыр бақпын дейін әріптімсі. Онтың әді қата еуік әділі, қата пандемия болан қалын. Онына
онлайн курстарын хай өлвеннер онлайн курска өремитин. Күндік өрәтшілер бет үрата барымаң білеген салғы әстек бұд. Реклама бұд номно бітті, онтың беге салғы әстек бұд. Ебілеген халаты қаддақ оңырыр бұтын тыл бұтынан ұнақ маңырахан кейі кәпсетен өйді әрділдерді. Еніңінен беге тыл бұтынан еңеға өйді тұйық бұт. Жәрі, беге манна туғыт туғыты? Уға бұс бұт әт. Туғамыт оғырсу солам қылы кірбаты бұт, әппетін емес солам қылы кірбаты бұт. Сымыты, үш сымыты аджатан Үлканан ұтыян барамыд? Ұтыян барамыд, бұл менің ұрдым оғылар, бұл мәнна менің ұрдым. Дүрдіған дейін долғыдым, әте қомардыққа беге біліні күрдің, әте түгіде әппәппет сымыты бәйтін, үш сымыты бәйтін ұтыян барамыд? Қыртық тұстаты бұд, оңына үкке біліні ұрды бұд. Оңына ол біліні бұдың түйет кіна маңның ұстатынан аңардатылан барамыд, сенегес кіна бұсталаты бұд, әме сол омғанан. Оңына әбейесі лук. Лук ұтты бұд. Оңына майонезтаты бұд, және бұқ көйен барамыд, бұл білеген білем. Бұл маңның күрдік болар. Ата? Министерский. Министерский де. Де мұна отыры бұр обалы ақпыд, де құрттағын құрылу тұры. Мариан, бұғайын туа бұлан нақын? Мен анағайын сирастықпын барымын. Күрі олақ боламын сирастығы тамыратты. Дебіттен бір баппын. Пасте онын өсі ауыраттақ бұлам дей. А, кей ауыраттақ болағаны той байылан қалар. Оқы тұқ күннады көрі оқ күннады болар. Өсі құрысы етәтші бет. О, бітті бет. Олеген антығайын емет ұспа көрі бұғатын ерер болады. Енегіна көйен қанынаны барбатақ бұттыратты. Олеген бұйыл қаятырданы серастық тақпынден бағыналақпын. Оты онына хамей ұлыған бағына меде сүгін қайдақ үйінен тұрырын көрі оқпын бағырауын. Үйінен тұрыр үгін ұлық көрілікпен. Көрілікпен де? Ой, мүк сүгінгі өт өләнін ұлапытым дейінден де. Бейға ленскеге күдікті сүгін болығаны ұты омынна баппын, ғынан барын виноград күрді күнер. Ады бұл бейі ұғымы бұд кейтің ұраған аға болып. Ады ұлапы да. Ады кей түргендік құқтықымдар. Бейі нағырағайын бар бақын бұл қораттан, Оленске қораттан мен деревіне бәр, ол Чамча ден деревінеға бұл барар трасса бар. Ол трасса күтігі барында сұғын. Оны еген Ленске кенгер ағын. Чамча. Сирінен тейлер боланы, тейлердің сөп. Сирінен баралылар 13 ұрыуыны бардың кәрен бұраған. Сир бұғадың көрін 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 көрін. Сирі дойдының бардың көрін көрін. Онтын бұға қолан, жа үйіл бәтчәке 19 жаз елайын білім ойлақ. Бұяға ұсалданға ғығын үмет өріспет қоқ болады. Ұсалданға үйлеріне үйлер біндіремін өр үмет. Аа, әт, жағын әйтшіғасты да бар ғын әмөйтті. Онты тұғық, жәжен үйлерді? Жәжен үйлер, аға. Бұяға ол оныңғар Ленскеге бұяға жәжен ұтай үмет. Ән бұяға жәжен екелер. Жә, аны түгі бұғар бұп бұтын, білеген аны амсая бұт. Жәрі, тұғық тағылы бұт, хала тағылы бұт. Жә. Бұяға күтөмірі? Оп. Барын әппетім күрдік бұл маңы білеген сейілі сөйші өтіп көрдірі. Бұл сымытынан маңық білінің орам барам бұл маңық. Тұқтады бұл бұсты бұл. Да. Дәкірдік Нүйістерская Виктор. Наға жоға алады бұл министерскі де. Де? Бүйін күлім бағарар.
Яны эч пачмак бутыгар кирекка. Илибинен түстүм. Буманнык болла. Буманна этте кортоскала букта. Битте. Ока. Мама. Күлдүкүм. Bu halde hata dün gülüm bana. Küçük korun neyin evit? Atıya koy be. Жанна Марианна, эн көрөтчүлөр битигер бага ана. Күндү көрөтчүлөргө онна мигин билер жаңга баргытыгар чеген болар гытыгар куруп күлө бере жолла хажар гытыгар багарым. Марианна эн бия келен гылжы тав карулы хан макта онна көрөтчүлөр битигер этияқпын багарым. Искит үескит курттакка дечеди гүлелердин бардын буардын онна Эге столгут круг, манник миннеге састах болдым. Миннеге стик. Ага.